E pesahe obligatorio di 30 dia, tambe 7 dia prome cu pelea di WBC, ta un exito. Floyd Mayweather Jr. a aproba su pesahe y era di 30 dia sin problema. Mayweather a pisa 150.5 liber, cu ta solamente 3.5 liber riba e limite di peso welter. WBC ta haci e pesahe obligatorio ta pa cuida salud di boxeador cu ta perde hopi peso, tin biaha ariscando nan salud. Y ATHA, Asociacion Hubentud di Aruba, a haci entrega di diploma na esnan cu a pasa e prome curso. Esnan cu a sigui curso pa actividad recreativo pa tur edad, cu exito, a ricibi nan diploma y ta bay sigui pa e siguiente curso. Nos ta sumamente contento cu por fin e prome grupo, e pilot group, a yega na su punto final. Anto, awe nan ta ricibiendo un diploma. Nos tin en total 12 cursista cu a ricibi un diploma awe, waarvan 11 di nan ta nivel 2, anto 1 di nan ta nivel 3. E curso den su totalidad ta bay hopi bon. E intensidad ta un tiki halto. Dus nan ta sa di manage pa motibo cu e ta exigi hopi tempo, no? Pero mi ta kere cu, of mi ta sigur cu awo cu nan ta tur satisfecho cu locual cu nan a produci. E ta basta trabou, e ta, pero e ta duna un fruto, e ta duna un alegre tambe cu awo cu nan tin e diploma, cu nan sa cu ei nos ta hende nan, nos ta lider nan cu sa hopi, cu por hasi hopi, cu por traha cu mucha nan. Y no solamente cu mucha, cu traha cu hende grandi nan tambe. Anto trece e parti mas importante, cual ta e parti di gezelschap. E ambiente, e felicidad di un mucha, e felicidad di un hende grandi. Anto, kita, no sabi sa, kita e parti toch di e tanto e wega wega e PlayStation cu esey, kita e nan pone mucha nan move hunga. Anto esey ta locual cu nan e curso ta encera di. E proximo curso ta cuminsa otro siman. Ta cuminsa cu e grupo nobo dia 3 di april. Cuanto cursista ta spera biaha aki? Nos ta cuminsa cu 20. Nos ta cuminsa cu 20, nos luga pa 20. Awor cu nos ta bezig cu intakegesprek y pa wak cua 20 nan ta wordo selecta pa por dus cuminsa cu e lichting nobo. Pero mi mester bisa si di esnan cu a slaag awe, ya nan ta bezig caba cu nivel 3 tambe. Dus nan a stroom door y cuminsa, dus nan a sigui cu nivel 3, y asina nos ta keda produci mas lider e ora. Trabou tin. Exito na tur esnan cu ta sigui e curso di nivel 3. E dia 2 di mei, Pacquiao Mayweather, Francis, Ronnie, bo ta pendiente. Nos lo ta for di Ritz-Carlton su ballroom, cuminsando pa 8:30 anochi. Ritz-Carlton Ballroom, bo ta cumpra bo ticket den casino, den cashier di casino. Bo ta haya cu open bar di premium drinks, bo ta haya premium snacks, bo ta haya coupon tambe pa bo hunga den casino despues di e boxeo. Un cos, bo mester drenta cu un bachi. Mester dash cu bachi. De kere un ganga le tin pe boxeo. Bo por drenta di 8:30. Te ora pelea caba, caba 1 or, caba 2 or. Premium drinks. Ah, Cadoche, bo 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 bay na next level. Esaki ta un cos cu hopi hende ta spera, bo tin un ambiente toch. Pasobra e ta un evento magno. Mi kiermen di tur hende ta spera e pelea aki. Wel, na Aruba, nos tambe nos bay tin ringside. Si, lo tin un ring den tambe, Ronnie, cu mi nos ta sinta den ring na pa tur hende pone pantaya grandi. Ai, ai, ai. Estilo Las Vegas, lo tin ringside. Eh? Oh, bon. E unico cos ta cu por tambe tin cu check un camber pasobra nos tin cu rest tiki. Awor, bo ta cumpra bo kaarchi na tempo, na cashier di Ritz-Carlton. Casino na Ritz-Carlton. Hopi bon, Cadochi. Sigur bo kaarchi. Sigur, nos tambe tin mucho mas informe y recordando nos televidente. Sigur. Aki no ta wega, No. ta un ganga. Nos ta bay anuncia otro cos aki, si, pero dis informa, yama Ritz-Carlton, pasa na casino. Prepara pa Pasobra evento y grandi no aki. ta bay yena bom yen randra, no? Dus cos ta keda netjes, asina ta aprovecha. Sigur. ATV, next level den boxeo. Sigur cu si.